Muhammed Selîm Sewadiyama Xelef tê feqet Sewadiyama em Sewadiyama li vê dê dayîna da da gul inca Tirkî wilo dayîna feqet Sûrî Xelefa em Sûrî mihacir bûna hatina Wanê wan jî kê moka dibêjin hûn bê memleketê me ya 450 nêzîkê 50 çêbin kemna sala 50 da em li vê dêna em mihacir bûn û em bêjin memleketê me welatê me nexweş bû. Şer tê de çêbû. Miletê me tev de yanî reviye. Îro meselen 4-5 milyon miletê Sûrî li vir hene. Milet çû heta Almanya, milet çû heta Iraqê, milet perîşan bû heta got revê. Sebeba vê jî ke hûn zanin sewaşa, nexweşa, fitne çêbûye, gelkî nexweşe Sûrî. Li vê dê pêşî me behsa meselen Sûrî kir, me got ev sewaş sebeba. Va me jî kê zarokê me piştî zaro ne me tê de çûn, me jî kê kurkî me şehîd tê de ket. Em jî me zarokê xwe ayîne vê dê got va zaroka bidine xwendin, ev zarokî jî kê li cem eqrîbayê xwe bin. Me got ev ev der jî welatê me ye. Eno bavê me mihacir bûye ji vê dê çûye. Elhemdulillah belkî nêzîkê 100 malê me xeyrî gundê me jî heye û ha Sêrtê jî kê hem eqrîbayê me hene sê çar gund hene. Şêrewan, ew jî dibînin bê Şêrewan. Fa me hatine vê dê piştî ku me hatine vê dê me ev sala 50 keveya 50 de el vê dê derzê dim, derzê erebî dim. Nêzîkê 25 feqeha hene li vê dê. Hem ê îlahiyetê jî dua de hene, hem melan jî hene cara jî em şikê dikin alîkarî û biwara dikin ev ê îlahiyetê dixwînin. Fa ev tiştekî wacib e ser me gava ilmê yekî hebê divê yek bidê. Eno Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam dibêje dibê innema yulhiqul mu'min ba'de mewtihi min hasenatihi ilmen allemehu. Dibêje ew ji merd mênê piştî miriya mirina me em ê tev de mirin yanî ev rêka ama. Ev çi ji merd mênê ev ilmê min din ev ilmê din ji me re dibê thewab û ceza û inşaallah Xwedê Teala riya cinnetê ji me re divekê. Îro mesen va feqha em tên dersa dine wana em tefsîra Qur'anê dine hineka jê tefsîr weke safwet tefasîra tefsîr المؤمنین muxtasar ibn Kathîrê Muhammed Alî Sabûnî jê dibêjin doktorê Şamê bû. القرطبي jî ceme heye em wê jî din tefsîr القرطبي mesela القاضي ceme heye em wê jî din. Piştre mesela ehadîsa din ehadîs sahih Muslim الشيخان مسلم والبخاري. پشترم ام فقه جدا مثلا فقه المنهجي كتاب كما يونيفرسيتيا الشامي بو قالكي خوش الجزء الاول والثاني والثالث يعني سي جزء ام اعانة الطالبين دن وازا واجدين وفقه ما قالك قهي خو دنما قهي خو قالك دنما وقالك حج علم تكن وخدي تعالى وبقهني مقصده ومراده وان شاء الله تعالى ام جاني خود برواد الدن. يعني شو وقتي بخوازن حتى اور نماجي سكارم درسي بدمو وانا اف واجبك سرمايا انه خدي تعالى امر كريا انه دفيك بدي امري خدي تعالى. اللغة العربية. هل تحب اللغة العربية؟ نعم يا أستاذ. لماذا تحب اللغة العربية؟ لأنه لسان القرآن. لأنه لسان القرآن والرسول. والرسول. ولسان أهل الجنة. ولسان أهل الجنة. نعم. وفقكم الله. الله يوفقك. وفقك الله وأدامك في الدارين إن شاء الله، ونتمنى من الله عز وجل أن تصبح حافظا ودكتورا في المستقبل. عالما حافظا. أن أكون عالما وحافظا إن شاء الله. ما شاء الله. يعني عالما هو من علماء الشريعة في جامعة الأزهر، وأنه قد شاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في منامه في حلمه، وخلال 5 سنوات ألف 5 أجزاء، ونحن درسنا معك الجزء الثاني. ماذا تعرف من الجزء الثاني وحديث من أحاديث حفظته؟ أي حديث مثلا؟ اقرأ لنا حديث من الأحاديث. جميع الأحاديث يعني. اقرأ حديث نبوي شريف. إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. سیدای ملا سلیم اهل سوریه اصل خوانیه فقط بابی چویه سوریه. Vê derê ehlê cemaata me ye tê camiyê diçe û tê medresê em hevra rûdinê xwe ra lûxetê erebî xeber didin, em hedîsê dixwînin, em fiqhê dixwînin. Ê tabî muhacir wûra muhacir ola re hatiye vê derê. Em jî bûne ensar çi destê me tê em jê re dikin. Xwedayê Teala wî jî me jî muwefeq bike. Em dixwazin zemanekî nêzîk de Xwedayê Teala Wê agirê di Sûriyê de ketiye bitemirîne, huzûrê sukûnetê bixe nav miletê wan. Tabî wê 5 milyon nêzîk di Sûriyê hatine vê derê, bûne muhacir, bûne koçber û perîşan bûne. Dema înşallah ev şerê nav wan de xelas be, înşallah disa hene memleketê xwe û huzûrê de bi huzûr yê heyata xwe dewam bikin. Temaniya me Xwedê Celle Celaluhu ew e kî Xweda Teala sulh û selahatê bixe nav miletê wan û bixe nav me jî û aqil bide me jî.